Baengh orn taux mbuo zuangx muoz-doic oc. Mbuo mienh muoz yiem longx nyei fai se? Maaih deix mienh muoz yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem Janx-Taiv deic-bung, gorngv se oix muangx oix mangc yie mbuo nyei Việt Nam Guoqv naaiv, lungh duih mbiungc ndau mbaang loqc guaatv da'nyeic siangx naaiv nor. Ih hnoi yie aengx gapv deix video loqc guaatv ndau mbaang jauv jienv lungh duih mbiungc yiem naaiv Loz-Hei Saengv jauv, Horc Yangh Saengv nyei mienh muoz oc. Mbuo Iu-Mienh mienh muoz, la'buo ziux daaih naaiv. Ndaangc wuov siangx se longc jienv nyei mv baac aeqv, Lào Cai Saengv naaiv siang jiex da'yietv, ndau mbaang siang jiex da'yietv. Liuz taux nqa'haav siangx aeqv, Lào Cai Saengv naaiv se ndau yaac mbaang nyei mv baac aeqv, mbaang mv nangc camv. Haaix maaih nduov nyei nqa'haav siangx naaiv Horc Yangh Saengv nyei ndau mbaang gauh camv deix, waaic zuqc mienh muoz nyei ga'naaiv gauh camv deix mv bei. Yie ziux daaih naaiv, yie gapv daaih naaiv an jienv naaiv bun mienh muoz mbuo yiem go fatv lomh nzoih duqv mangc oc. Beiv duqv deic-bung muoz-doic mienh nyei dorngx maaih mbiungc maaih ov, yie mbuo naaiv deic-bung beiv. Yiem naaiv thôn ระหว่าง สาวฝิ่นงาน huyện Bát Xát tỉnh Lào Cai naaiv, duih mbiungc hlo gau aqv, a'hnoi duih ziangh hnoi. Ih hnoi naaiv 8 hlaax 28, 29. Duih ziangh 28 duih 29 duih ih ndorm naaiv, ih hitv naaiv 29 ndorm. Ih hnoi 29 oc. Yie mbuo ka'buov mbaang nzengc loh, naaiv dangc ndortv ndiev nzengc loh mbaang. Maaih doic yiem loh, ba'duqv biauc mingh haic naaiv ndortv njiec nzengc loh naaiv. Mbaang ndiev nzengc naaiv. Buatc sung loh, nzuonx maaih dorngc yiem loh, ba'duqv biauc mingh haic loh. Mbiauh hmeiv siou nzoih daaih daaih hietv jienv biauv naaiv. Ba'duqv fu-zoux loh ih hitv naaiv. Mangc gaax naaiv, a'hmuangx yie mbuo zungv maiv dauh maaih doic bueix biauv, bueix ndau laangz hnangv. Ih ndorm ziouc daaih mangc buatc bieqc deix mbaang naaiv, ka'buov mbaang nzengc naaiv. Buatc sung loh. Muoz-doic haaix dauh buatc maiv, ba'youz chia sẻ oc. Nyungc hlo gau loh. Haaix deix cuotv dangx nzengc naaiv. Hlo haic oc, muoz-doic oc. Ih hnoi ih muonz naaiv zanc dangx daaih. Mbiungc hlo oc, mienh muoz aac. Uv, ninh jauv cuotv louh hnangv nor ninh. Uv, gaax ndau wuov. O, gamh liuz loh. Hei. Uv. Naaiv gengh mbiungc hlo haic oc, muoz-doic aac. Haaix loc hlo gorx loh naaiv. Uv, gaax mengh jauv wuov. Buangv nzengc jauv mingh, gorngv hinh loh. Nzengc naaiv hlo butv daaih ô tô daaih mingh mangc oc. Uv, jauv naaiv wuom mingh aqv, go hnangv nor. Ninh Ov. Hnoi wuom zangx aengx hlo orv daic naaiv ngongh youh kuv mingh zangx. Aav, mingh uix duqv mangc ndau naaiv ndopv naaiv gengh mv maaih doic guiex. Gorngv maaih mienh yiem jiuv ndau mangc jienv yie, heuc yie guiex nyei, mv maaih mienh mangc laaix yie mv maaih doic guiex. Haaix mienh gorngv gouv camv haic, ndopv jouh laaix mv maaih doic. Liuz yie heuc jaa-maac kuv ninh tix yie domh bungx nyatv, zorqv hlang nyatv ken bungx nor. Yie mv maaih doic guiex. Naaiv mv buangh haaix dauh guiex, buangh haaix dauh guiex hoc ninh mbuo mangc jienv yie guiex, hoc yie guiex, mv maaih mienh mangc laaix yie daaih mv maaih doic guiex. Benx naaiv ndopv daaih imx laaix yie mv maaih doic. Aengx hlo gau, ih hnoi naaiv zanc mv hiuv haaix hlo daaih. Hiuv deix faix deix ndaangc guiex hnangv, hiuv naaiv hoc ih zanc haiz mv maaih doic aqv. Haaix nor gorngv gouv camv laaix daaih mv maaih doic. Yie daaih kouv jaa-maac mbuo ga'naaiv gox die, bungx nyatv hlang, bungx yie mbuo laatc jienv laatc nyei, bungx jienv hiuv deix dangh deix yie ndaangc mingh mangc. Mbuo se hlo gorx loh, jiex janx mienh deic-bung mv diuh mbiungc hnangv nor hlo fai gengh diuh gau jiex nzauh cunx loh. Buangh wuov norm mbiv nzaangc aiv wuov norm mingh aqv. A'muangc aac. Ih ndorm mv faix oc, ih ndorm nyei faix loh. Aengx buangh kaaix buangh wuov norm domh mbiv nzaangc loh. Maaih doic naaiv diuh gorx mbiungc jiex cien, dauh lungh jiex seix hoic buatc mienh deic-bung gengh kouv cungx loh. Nyei hnoi wuov dauh Yesu mienh hemx mbuo, mv zoux Yesu mv deix nyei, mv zoux Yesu mv deix nyei, kungx hemx lungh hnangv nor naaiv, duqv mbiungc ndongc naaiv kouv hnangv nor maaih dauh mv gorngv. Gorngv se mv gan zoux Yesu, lungh sic duqv mbiungc nor zoux nzengc Yesu guon ninh daaih duih haaix loh naaiv guon aac. Duih hlo gorx mienh biauv mbaang nzengc, a'hmuangx ngaatc mbaang nor daaih mbaang, hlo gorx zienx maiv doic loh. Ngaatc yie cengx weih mbuo nyungc mv duqv hnangv nor zoux loh, zoux hnangv yie mbuo nor. Mangc gaax, mv zuqc biauv guv daaih jauv zuqc liuc nzengc naaic, zungv maiv jauv yangh naaic, maaih diqv dien. Se duih duqv zaatc cung loh. Hnangv naaiv, dorh ga'naaiv daaih ndui daaih ndui naaiv yaac maiv doic, yiem naaiv buoz-ziangh zeiz suiv yaac suiv mv duqv, yiem yaac yiem mv duqv. Haaix nzauh duqv zaatc cung loh naaiv loh. Mienh deic-bung duqv mbiungc hnangv nor fai ni orqc. Njien ndie zien hlo gorx. Ngaatc buov ndau mbaang gorx. Mbuo gaax ngaatc, yie cengx weih wuov nzopv ndaic. Ngaatc deix ndau naaiv janx zungv jienv zoux ti mbietc, zungv mbaang duqv ndongc naaiv zaanh janx aengx zoux liuz, Zaeqv ndorpc ndiangx zoux ndie daaih, zoux ti ndie daaih nyei gu'liangh. Zuov deix nziex mv ndau naaiv se mbaang nzengc cin ndiev suangx laaix. Ngaatc buo ndau zien zungv maaih yaac dorngx funx deix ih ndorm. Mbaang siqv nzengc janx nyei biauv tatv ga'naaiv. Maiv doic cingx loh. Mangc gaax kaengh nduqc ndau gunv daaih cuotv jaax wuom maiv. Jouh zaang mbuo bienv muoz-doic, mbuo deic-bung duqv mbiungc hnangv nor hlo fai, mv mbaang hnangv nor fai. Naaiv gengh zeiz mbaang gorx gengh maiv doic lov. Deic-bung oix guaiv ziuh nor nziex hnangv nzunc lov. Yuv, naaiv thôn Thanh Sơn, xã Bản Xeo, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai naaiv. Mbiauh opv nzengc naaiv, ninh mbaang nzengc naaiv. Waaic nzengc loh, mbiauh hmeiv muoz-doic nyei mbiauh hmeiv waaic nzengc nyei loh. Zinh ziangx yangh ungv hnangv loh. Maaih nzopv nyei yangh benx siou nyei hnoi ninh mbuo maiv siou, siou maiv hingh. Hinv opv nzengc nyei loh, wuom jiex wuom yangh yiemx nzengc nyei loh. O, mangc gaax ngaaic lungh mouc puov tui tin tui deix buangv nziaaux oc. Haaix dauh gu'nguaaz fun, haaix dauh mingh gemh ndiev, gorngv deix nzuonx naaiv yiem gemh ndiev oc, ga'nziex haic oc. Mangc gaax mouc tui tin tui deix ngaaic lungh laaix. Nziex gau. Haaix dauh yiem haaix dauh gemh ndiev gorngv deix nzuonx biauv oc. Ga'nziex haic oc, nziaaux taux mbuo deic-bung loh. Ga'ngaaic lungh mouc daaih pui tin pui deix mingh laaix. Ih hnyangx mangc daaih se lungh ndau hiuv duqv liouh mienh maanh liouh aqv, nzauh haic. Feix bung haaix dauh buatc mbaang nzengc, mbaang tui liuz, nziaaux yiem deic-bung lungh ndiev gaengh zaangc hnangv, hiuv buatc ngaaic lungh mouc tui hin tui deix taux mbuo deic-bung aqv. Muoz-doic mbuo, haaix dauh yiem ga'ndiev nuqv hnamv zoux gong oc, deix nzuonx biauv oc. Nzuonx biauv daaih. Gaax mouc tui gau, yie haiz buov sin zinx liuz. Lungh ndau aqv. Yie mbuo se faam-gen mienh, ziangh mangc mbuo lungh ndau goux yie mbuo ziangh mienh, benx mienh yiem lungh ndiev hnangv, mbuo lungh ndau liouh duqv yie mbuo cuotv yie se zuqc ziangh. Lungh ndau mv houc duqv yie cuotv, ziangh zuqc lomh nzoih ziangh zuqc nor diev daic hnangv. Gaax mouc fei fei tui tui deix. Gong mienh oc, njiec nor zaangc nyei biauv maiv doic oc. Naaiv zoux gong fai guaax wuov, ninh zinh daaih mienz duqv guaax wuov. Zoux gong hlo nor ninh naaiv daaih gong fai. Nor dangh mingh wuov nyaah fu'sing mbaang mborqc naaic. Yie gong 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 mingh dangh ninh mbaang oc. Gorngv maiv doic. Naaiv ndau mbaang oc. Maiv doic oc naaiv. Se ih hlo ga'naaiv yaac maiv doic lorqc. Hiuv haic hnoi hnangv haaix, gunv gaengh hiuv lorqc naaiv. Yiem gengh yunh tin yunh deic aqv. jauv, mv zuqc haaix dauh jiex oc, hitv wuom hlo gorx guenx. Mbuo naaiv nước bé mà bây giờ này mưa một lúc thôi mà nước to như thế này ấy nhỉ, sợ nhỉ. Ở ven sông này thì sợ rồi. Này sao mà dám ngủ. Quay, quay. Cái thằng xuống rồi. Mất luôn. Mưa to quá. Vừa thấy nước còn bé tí mà bây giờ đã to như thế này. Khỏi á, naaiv haiz nor duqv lingh zoux aqv. Rừng ở trên kia toàn cây to ơi là to sạt xuống đây. Naaiv ndongc meih hiuv daaih ndau ga'haaix jiex hiuv hoc. Daaih lorqc, yie naaiv gengh hiuv daaih dongh haic. Naaiv hoc ga'naaiv nyomv taux naaiv daaih oc. Naaiv maaih naaiv hoc naaiv maiv nyorqc. Naaiv ninh mbuo zuqc nyomv deix ndiangx cuotv, mv zeiz ninh lorz duqv buatc mienh. Cây to thật. Tiêu ô các kiểu nữa. Nor dorh maaih nzangv nyei ndiangx aqv. Hiuv haaix daaih ndau yaac mangc mv zieqv aqv, mangc gaax. Bên này không bị làm sao nhá, chủ yếu ở bên này. Hnangv nor biauv daaih nguy hiểm daic oc. Làm sao mà ở được nữa, di dời. Ôi, di dời vào cái khu đồi cạn này. Mà ngoài cái này chắc có đông ha, phải ha. Mangc gaax wuov yaac mangc nor hlo gauv. Nói chung là nối tiếp nhau rồi. Đây cái hàng phòng của các cái này, cái này của tôi, cái không phản động thôi. Nor biauv yaac maaih maanc nyei oc. Nhưng mà hnoi hitv la'yangc hietv wuov yaac haic oc. Naaiv deix biauv hnangv duqv dinh duqv i nor lorqc naaiv mv zuqc oc. Mingh daaih kuv nzangc buatc mienh hieh oc, yie aav lamh buatc duqv lorqc, buatc mv dorqc. Aav, lorz laic laaix hnangv daaih mbuo mingh mv buatc maah. Lorqc mbuox meih, meih zuov dorh biaux hnangv maah. Wuov, ninh mbuo gomx maaic liuz. Hầu như khu này toàn họ trồng cốm nhiều nhỉ? Đây này. Gomx horngc haic lorqc. Yie buatc wuov biangh mingh nor dorngx baengh baengh ninh haic. Haiz, mv zeiz aqv, wuov nor dorngx baengh aqv. Chắc đi sang bên kia thôi. Không, bởi vì cái chỗ đấy nhìn thấy cái chỗ này mà, nó giống như kiểu cái đồi này đấy. Không biết chỗ này hay là chỗ kia ấy. Ừ, không biết chỗ này, chỗ này. Không phải chỗ này, chỗ này không mang đâu, cái kia nó. Thế họ mang được đồ ăn vào cứu trợ thì nó ở phải cái chỗ này dễ dễ một tí. Ủa, nó họ xếp hàng qua đây mà. Cái đồi nó, đồi này giảm tòng cái mà có choáng ndiangx vậy. Đồi này ndiangx lomc này, hnoi chang taux mienh ndiangx này. Ú, đau bơ. Ông cậu cho huyện từ đôm cả. Wuov hnangv wuov maaih yietc bieqc mbaang aqv. Gueic, gueic, ga'nyiemc nzaanh wuov gueic. Jiex daaih naaiv mangc aqv. Hnangv wuov. Mingh, mingh aqv, naaiv ga'ndiev buatc mienh. Buatc wuov dauh mienh daic waac, lorz buatc ninh. Mbuo muoz-doic ov, mangc duqv nzauh naaiv. Yiem huaav ndau mbaang lorqc, daaih taux mv taux mangc jiex hlauv ndeic gorngv lorqc se mv mbaang gorngv daaih taux mbaang ndaix nzengc. Naaiv la'haux ndau longx. Naaiv ziangx nor dorngx njiec naaiv yaac bom bom maiv zungh gengh longx nqau aqv. Yiem naaiv muotv ndiev mingh ndau, mbaang ndau muotv ndiev mangc mv buatc ov, naaiv gan ndoqv njiec cuotv ndiev jangv haic maah ov. Mbaang nzengc hnyouv njang maaih loh. Ziangx nor dorngx hnyouv guai ga'ndiev horngh orv jangv naaiv gengh zongh ndui yiem naaiv ov. Zongh naaiv zongh gorn naaiv gengh lorngh huaangx naaiv ndaix nzengc mv maaih aqv. Mbaang jangv ov, gan naaiv horngz muotv ndiev kaaix nyei hlauv ndeic mbaang nzengc mv maaih loh. Hoic luv naaiv, mv maaih la'haux ndeic luv siangx aqv. Naaiv, dorngx naaiv ziangh la'haux hnoi daaih mangc aqv. Mv nor dorngx yietc liuz hiaangx gorngv ndau jiex wuov dorngx ziangh hiaangx nor horngz naaiv longx la'haux longx ziangh. Hiaangx mbaang nzengc mv maaih aqv. Mbuo mienh muoz-doic ov, mangc gaax naaiv zien yiem ndau mbaang loz, daaih hnoi daaih maiv daaih mangc la'haux ndeic, la'haux ndeic mbaang duqv ndaaih zaux nieqc aqv. Nor dorngx ziangx horngh orv mv buov dorngx naaiv daaih, la'haux longx gunv naaiv kaaix nor dorngx naaiv kaaix zongh ndui naaiv nzengc. Gauh fih ndaangc mienh zoux zongh naaiv zongh gorn naaiv hingv naaiv daaih nor hlo daaih yiem naaiv mbaang torngx njang nzengc. Dorngx naaiv gauh maaih zongh camv aqv. Ga'se gorngv oix daaih zorqv deix deix zongh gorn nzuonx gorngv daaih daaih hnitv torngx ndaix nzengc. Hoic daic aqv naaiv aqv. Mv maaih hlauv ndeic loh siangx aqv. Muoz-doic ov, mbiaauc hnoi nqaai duqv siou. Hitv duih ziex hitv cingx horngz naaiv. Jamc zaanh naaiv ninh gengh betv nyutc noic ov. Haaix zunc faah ziepc kuv ziuh ziuh. Yunh maux mbei fei bin orm ou minc naaiv, gorngv suiv tuix youc. Mienh zaangc aiv toux. Tin zaangc ei wuonc houh lorz njiec deix, suiv yiem dinc dorngh fai caux koux. Cun miuc ei zoih dinc fanh, fanh zaux o. Yiem duqv siou seng oc nzauh yie youc. Zuangx biuv aac, ziuh jiem ziuh duangh se siou seng nzuonx naaiv, yaac duqv nqienh youc, yaac duqv ei fei. Haaix koi meih gaengh siou seng nzuonx oc, nyinh lueic yiem zinh oc. Kouv mingh nyei houc, nzie hoc douh jeiv maux yangh dimv meix. Sen zaangc hieh ndoih oc, yiem cuotv mingh. Ong Mbiungc Hlo gorngv mbuox naaiv hnangv, maiv haih gorngv aqv. Haaix dauh haih gorngv, gorngv thêm borqv nyei mingh oc.